Canadá no empieza en el mapa. Empieza en el silencio. En la respiración fría de la mañana. En el sonido de la nieve que cae sin prisa. En el reflejo dorado del sol sobre el hielo. Es una tierra que no grita. Susurra. Y en ese susurro hay historias de pioneros, de pueblos antiguos, de bosques que aún guardan secretos. Aquí el frío no es enemigo. Es parte del alma. Una invitación a la calma, a la introspección. A la mirada que encuentra belleza en lo simple. Entre montañas y mares. Entre el Atlántico y el Pacífico. Canadá se extiende como una canción lenta. Hecha de contrastes, de distancias, de encantos. Es el país donde lo moderno y lo salvaje comparten el mismo horizonte. Donde la tecnología refleja el cielo y el ser humano aún respeta a la naturaleza. Cada ciudad, un universo. Cada paisaje, un poema. Cada estación, una historia contada por la luz. Y es en este escenario vasto y sereno donde comienza nuestro viaje. Por 12 ciudades que revelan el alma de un país. Un país que no solo se visita, se siente.
Toronto es movimiento. Es el corazón que late sin descanso en el pecho de Canadá. Entre el vidrio y el lago, entre el concreto y el viento, la ciudad refleja lo más humano del país. La diversidad. Cien idiomas se cruzan en sus calles. Mil historias se encuentran en los cafés. Cada rostro es un origen. Cada mirada, un destino. La CN Tower lo observa todo desde lo alto. Como un faro moderno. Recordando que incluso las alturas también forman parte de la Tierra. A su alrededor, el lago Ontario respira. Sus aguas reflejan los rascacielos, como si el cielo y la ciudad fueran la misma cosa. Toronto es metrópoli y refugio. Tiene prisa, pero sabe esperar. Es tecnología y arte, ritmo y pausa, día y noche al mismo tiempo. En los mercados se siente el mundo. En los parques, el silencio conversa. Y cuando el sol se esconde tras los edificios, la ciudad cambia de tono. Sin perder nunca su brillo. Porque eso es Toronto. Un reflejo en movimiento. Un lugar donde el futuro ya ha llegado. Pero aún sabes soñar. Montreal es un puente entre mundos.
un pedazo de Europa que flota en América. Un eco antiguo que aprendió a bailar con lo nuevo. Sus calles de piedra cuentan historias. Cada ventana parece guardar un recuerdo. Cada esquina tiene acento. Aquí, el francés no es solo un idioma. Es ritmo. Es alma. Es poesía dicha despacio. En el Vieux Montreal, el tiempo camina en silencio. Los cafés humean. Y la vida sucede con un encanto que no se apura. En invierno, la nieve lo cubre todo de blanco. Pero debajo de ella, la ciudad sigue viva. En los túneles subterráneos, en los teatros, en los festivales que iluminan el frío. Porque Montreal es así. Cuanto más frío hay afuera, más calor nace dentro. Entre iglesias góticas y murales modernos. Entre jazz y chanson. Entre lo antiguo y lo digital. Ha encontrado el equilibrio perfecto. Y cuando cae la noche sobre el río San Lorenzo, la ciudad brilla como un recuerdo que no quiere ser olvidado. Montreal es el idioma de la nostalgia, dicho en todas las lenguas.
Quebec no es solo una ciudad. Es un recuerdo vivo. Un pedazo de historia. Que se niega a volverse pasado. Sus murallas guardan el tiempo. Sus calles estrechas hablan en voz baja, como si temieran despertar a los siglos. En lo alto, el Château Frontenac lo observa todo. Majestuoso, inmóvil, como un castillo salido de un cuento de hadas. En invierno, la ciudad se viste de blanco. Las luces se reflejan en la nieve y cada esquina aparece una pintura navideña. Los cafés calientan el cuerpo, pero es el paisaje el que calienta el alma. En los balcones, las banderas ondean entre copos de hielo. En los callejones, el aroma del chocolate caliente se mezcla con el frío. Y en cada rostro hay una sonrisa que parece decir: aquí el tiempo camina despacio. Porque en Quebec las horas no pasan. Descansan. Es la ciudad donde el pasado nunca se fue, donde la modernidad pide permiso para entrar. Y cuando la nieve cae sobre las murallas, el mundo parece callar. Para escuchar el corazón de piedra y de sueño que aún late en lo alto del viejo Quebec. Ottawa es una pausa entre mundos.
es la respiración tranquila de Canadá. Aquí la prisa pierde su sentido. Y el tiempo se sienta a conversar. La capital del país no grita, susurra. Sus edificios de piedra cuentan historias de política, pero sus árboles hablan de paz. Entre el poder y el silencio, ha encontrado la armonía. El Parlamento se alza sobre el río, como un recuerdo vivo de la democracia. Y cuando las banderas ondean al viento, parece que la propia historia respira. En invierno el canal Rideau se congela. Lo que antes era un camino de barcos se convierte en una carretera de hielo. Las familias se deslizan sobre él como quien recorre un sueño. Ottawa es así. Seria y delicada al mismo tiempo. Orgullosa, pero acogedora. Antigua, pero llena de vida. En los jardines de primavera, los tulipanes pintan el suelo de color y esperanza. En otoño, el viento lleva hojas doradas como recuerdos que aún no quieren partir. Y cuando el sol se pone tras el Parlamento, la ciudad se viste de silencio.
un silencio que no es ausencia, sino respeto. Porque Ottawa no está hecha para ser visitada con prisa. Está hecha para ser escuchada con calma. Vancouver. Ese encuentro. Entre el océano y la montaña. Entre lo urbano y lo salvaje. Entre el hombre y la naturaleza. Aquí, el horizonte tiene dos mitades. Una de acero. Otra de nieve. La ciudad nace en el espejo del mar. Y crece hacia las nubes. Entre un rascacielos y un pino. Entre un café moderno y un sendero silencioso. Vive en equilibrio. En el Stanley Parque, el viento sopla historias antiguas. Los árboles guardan la sabiduría de las tierras indígenas.
y cada camino lleva un pedazo de paz. Desde ahí, el sol se pone sobre el Pacífico. Pintando el cielo de naranja y de oro. Es un espectáculo sin entrada. Visto solo por quien sabe detenerse y mirar. En invierno, las montañas del fondo se cubren de blanco. Y la ciudad, a sus pies, parece más pequeña. Pero nunca menos viva. Vancouver respira libertad. Tiene el ritmo de quien sabe vivir despacio, sin perder el pulso del mundo. Es el tipo de lugar donde el sonido de las olas hablan más que las palabras. Y cuando llega la noche, con las luces reflejándose en el mar, Vancouver parece un hermoso recuerdo que aún no has vivido.
Victoria es delicadeza. Un poema escrito en pétalos. Un jardín a orillas del océano. Aquí el tiempo no corre. Camina entre flores. La ciudad florece todo el año. Rosas, lavandas, tulipanes. Cada estación tiene su propio color, su propio perfume. Las calles son tranquilas. Los cafés huelen a té. Y el mar susurra cerca, como quien canta una canción antigua. El Butcher Gardens es su corazón. Miles de flores se abren en silencio, formando senderos que parecen sueños. En el puerto, los barcos se mecen con pereza. Las gaviotas dibujan líneas en el cielo azul. Y el sol se despide despacio, pintando todo de dorado. Victoria es el encuentro entre el encanto británico y la serenidad del Pacífico. Es una ciudad que no necesita prisa, porque ya vive dentro de la armonía. Aquí hasta el viento parece amable. Winnipeg es el centro silencioso de Canadá. Un corazón que late despacio. Bajo capas de hielo y de coraje. Aquí, el frío no es enemigo. Es parte del alma. Es prueba y poesía.
En invierno, la ciudad se congela en belleza. Los árboles se visten de blanco. El aire se vuelve cristal y el tiempo parece suspendido en el aire. Pero dentro de las casas, hay música, risas y calor. Porque quienes viven aquí han aprendido que el fuego más fuerte no viene de las chimeneas, viene de las personas. La cultura indígena late en las galerías y en las voces. El pasado se mezcla con el presente en historias contadas junto al fuego. El Forks Market es el corazón palpitante de la ciudad. Allí, entre aromas y conversaciones, la gente se reúne para olvidar el frío. Y cuando el viento corta las calles, Winnipeg responde con arte. Teatro, música, poesía. La creatividad florece donde el invierno es más largo. Porque esta ciudad comprende algo esencial. El frío solo domina a quien olvida sentir. Winnipeg está hecha de resistencia, de manos que se extienden, de voces que se calientan unas a otras. Y cuando la primera luz de la primavera toca el hielo, la ciudad sonríe. No por haberse librado del invierno, sino por haberlo vencido una vez más. Edmonton es luz en medio del frío, color en medio del blanco. La prueba de que el arte puede florecer incluso en invierno. Aquí, la creatividad no es una elección. Es un instinto de supervivencia. Cuando el frío cierra las puertas, la ciudad enciende sus ideas.
Las calles se vuelven escenarios. Las paredes se transforman en lienzos. Y el cielo nocturno en un techo de inspiración. En verano, la ciudad despierta en fiesta. Festivales de música, teatro y comida invaden las plazas, convirtiendo el silencio del norte en un coro de alegría. El Fringe Festival es el más famoso. Durante días, Edmonton vibra con risas, aplausos y actuaciones inesperadas. Es el arte demostrando que la imaginación también es una forma de calor. Y cuando el invierno regresa, con sus noches largas y cielos profundos, la ciudad se llena de luces. En el Ice Castles, los palacios de hielo brillan como sueños azules. Edmonton es contraste. Es creación y resistencia. Es frío y fervor. Y a veces, cuando el viento se calma, es posible ver en el horizonte a la aurora boreal danzando. Un recordatorio silencioso de que incluso el cielo aquí es un artista. Calgary es el encuentro entre el pasado y el mañana. Entre el lejano oeste y el futuro. Entre el hombre y el horizonte. Rodeada por las montañas rocosas, la ciudad vive con la mirada puesta hacia lo alto. Aquí el cielo es inmenso y el tiempo generoso. Calgary nació del coraje de los colonos, de los ganaderos, de aquellos que creyeron que incluso en las frías llanuras la esperanza podía florecer. Hoy es una metrópoli moderna, de vidrio, acero y a ideas. Pero el espíritu del campo todavía respira entre sus calles. En verano,
El Calgary Stampede transforma la ciudad. Lazos, sombreros, risas y polvo. Por unos días, el tiempo vuelve a oler a cuero y libertad. Y cuando cae la noche, la ciudad se viste de luz. El reflejo de los edificios danza sobre el río Bow, como si el horizonte aún tuviera algo que decir. Calgary es un recordatorio de que la modernidad no necesita borrar sus raíces. Que la tradición y la innovación pueden caminar lado a lado, como el caballo y el viento. Halifax es el sonido del mar transformado en memoria. Es el olor a sal mezclado con el viento. Es el punto donde el Atlántico toca el corazón de Canadá. Ciudad de marineros, de despedidas y reencuentros. De cartas que el tiempo nunca devolvió. Aquí, cada faro guarda una historia. Y cada tormenta, un nombre. El puerto nunca duerme. Ni el pasado. Las aguas del Atlántico susurran recuerdos de barcos que zarparon y nunca regresaron. De amores que esperaron en la orilla. Pero Halifax también es renacimiento. Un lugar donde el horizonte siempre ofrece otra oportunidad. Las casas coloridas suben por las colinas, como si quisieran ver más allá. Los vientos traen canciones antiguas. Una mezcla de mar, melancolía y esperanza. El Pier 21
antiguo portal de inmigrantes aún conserva el eco de los pasos que comenzaron aquí. Personas que llegaron con miedo, pero se quedaron por amor. Halifax es una ciudad que siente, que escucha al océano antes de responder, que vive con un pie en la tierra y otro en el mar. Y cuando el sol se despide en el horizonte, el reflejo dorado sobre las aguas parece prometer que aquello que se va siempre vuelve. De algún modo, en algún tiempo. St. John's es el comienzo del día. La primera luz que toca Canadá. Aquí el sol nace antes que en ningún otro lugar, y el mar lo recibe en silencio, como quien protege un secreto. Es la ciudad más antigua del país, pero su corazón es joven, colorido, vivo. Las casas pintadas de rojo, azul y amarillo suben por las colinas como si quisieran alcanzar el cielo. El viento sopla historias de marineros, de naufragios, de esperanzas, de gente que aprendió a hablar con el mar. El Signal Hill lo observa todo. Allí, donde el viento nunca descansa, llegó la primera transmisión inalámbrica del mundo. Y desde entonces, St. John's nunca ha dejado de comunicarse con el infinito. La ciudad es pequeña, pero su alma es inmensa. Tiene la fuerza de las rocas y la ternura de quienes viven sobre ellas. Tiene el aroma del sal, el sonido de los pubs llenos de música y la risa de quienes no temen al invierno. St. John's es un puerto y un abrazo. El punto donde la tierra termina y el sueño comienza, y cuando el sol se levanta sobre el Atlántico, dorado sobre los techos de colores, parece recordarle al mundo que cada amanecer es una promesa. Banff es el reflejo del alma de Canadá. Un espejo azul entre montañas eternas. Aquí, el mundo parece nuevo. El aire es puro, el agua es cristal. ¿Y el silencio? El silencio es profundo
como una oración. El lago Louise brilla como una joya líquida. Su azul imposible parece inventado por un sueño. Pero existe. Frío, sereno, real. Las montañas se alzan alrededor, como catedrales de piedra. El viento entra en ellas despacio, como quien respeta un templo. Banff es un lugar que no se explica, se siente. Es la belleza sin esfuerzo, la calma que el mundo moderno olvidó. Aquí, el tiempo no pasa, se disuelve. En invierno la nieve cubre todo de blanco, como si el mundo respirara paz. En verano, los senderos se abren y el aroma de los pinos llena el aire. Los ciervos caminan entre las casas, los lagos reflejan el cielo y cada atardecer parece un milagro repetido. Banff es un Canadá mirándose a sí mismo. Es el recuerdo de que la naturaleza no es un escenario, es esencia. Y quien llega aquí, aunque no diga nada, lo entiende todo. Canadá no termina en sus fronteras. Termina dentro de nosotros. Porque quien lo visita se lleva más que recuerdos. Se lleva silencio, calma, aliento. Entre montañas y lagos, entre ciudades y bosques, este país enseña lo que el mundo a veces olvida, que la grandeza no está en el ruido, sino en la quietud. Aquí el frío enseña humildad. La distancia enseña paciencia. Y la belleza enseña gratitud. Cada ciudad, cada rostro, cada camino es parte de una misma melodía. Lenta, serena, eterna. Canadá es más que un destino, es un espejo, un reflejo de aquello que buscamos y rara vez encontramos: la paz. Y cuando el viaje termina, algo permanece, un deseo de volver, o tal vez de quedarse en silencio, como hacen los pinos frente al viento. Porque el norte, ese norte que parecía distante, ahora vive aquí, dentro del pecho,
entre el sonido del corazón y el eco del recuerdo.